Membru Parlamentu Nasionál husi bankada Fretilin husu governu atu kumpre devér hodi defende fronteira Naktuka. Liuhusi plenária segunda-feira ne'e, bankada opozisaun Fretilin kontinua levanta asuntu fronteira terrestre Naktuka, tanba populasaun Oepol, Kupang, NTT, kontinua halo atividade iha Naktuka Oekusi. Deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta, husu ba governu atu tau atensaun no kumpre devér hodi defende soberania Estadu Timor-Leste. Sexta-feira, semana kotuk, dia 21 de fevereiro de 2025, haree iha meius de komunikasaun sosiál, ita haree katak populasaun sira husi Oepoli tama mai área Naktuka nian hodi mai ko'alia ho ita-nia populasaun sira iha área Naktuka katak ohin segunda-feira agora ne'e, dia 24 de fevereiro de 2025, sira sei mai hodi hahú ona servisu iha natar no tau mós patok ba batas natar iha ne'ebá. Entaun, prezensa populasaun Oepoli nian mai Naktuka akontese depois de liu tiha loron rua, señór Primeiru-Ministra, señór, deskulpa, señór Primeiru-Ministru, atuál Primeiru-Ministru, bá hala'o vizita no hasoru populasaun iha Naktuka iha tersa-feira, dia 18 de fevereiro de 2025. Haree ba situasaun ida-ne'e, nu'udar reprezentante povu, ami husu atu governu tenke kumpre devér Estadu nian hodi defende soberania ita-nia rai doben no povu doben Timor-Leste. No hatán ba preokupasaun ne'e, deputadu bankada CNRT, Firmino Taiki katak, xefe governu rasik tun ona iha terrenu Naktuka semana kotuk liubá, hodi observa no ko'alia diretamente ho populasaun sira. No tempu badak, governu Timor-Leste ho Indonézia sei rezolve fronteira nasaun rua ne'e nian. Rezolve rai Naktuka. Problema rai Naktuka ne'e, la'ós ita hadau malu, só mota ne'e mak fahe. Mota antigu ida uluk desizaun primeiru ne'e, mota ne'e agora la iha ona, mota halai tuir fali ita-nian. Ne'e maka sei desizaun finál ne'e seidauk iha. Ne'ebé lia-menon husi Primeiru-Ministru ba ita-nia povu Naktuka ne'e, atu lalika provoka malu entre populasaun iha Oepoli ho Naktuka. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa dehan, kona-ba asuntu ida-ne'e, tenke iha medida de negosiasaun ba disputa fronteira não rezolvidu iha Naktuka. Mota ne'e kotuk. Ne'e mak ita tama iha ajenda disputa. Ne'ebé, tanba ne'e internasionál, ita tenke medida de negosiasaun. Ita labele, oke, ita klaim ida-ne'e, Indonézia klaim ida-ne'e, faktu. Ita labele nega. Ba polítiku sira, ka ba ativista sira, ba akadémiku sira ne'ebé ke luta ne'e, sin. Mas faktus mak ida-ne'e. I agora governu ho kompeténsia konstitusionál, prezensa Primeiru-Ministru, hanesan negosiadór prinsipál ba fronteira marítima e terrestre. Hala'o nadir sobre isu. Hodi buka meius sira iha. Últimu vizita Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian iha Naktuka, foti faktu sira kona-ba oinsá kooperasaun entre populasaun iha suku Cruz nian. Portantu, Timor-Leste mós iha esperiénsia rezolve fronteira marítima ho Austrália liuhusi kooperasaun bilaterál. Tanba ne'e, governu bá ho asuntu kooperasaun hodi rezolve segmentu não rezolvidu entre Timor-Leste ho Indonézia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.